Nir malä kɛ nhiam. Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ gua̱a̱th mi banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ca lat ɣöö Jɔŋley ci ram kɛl mi la minister. Cɛ lat cɛ jɛ päl kiɛ cɛ resign. Kɛnɛ tëë cɛ kuäär ni Dinay ca gör kä kuany kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n ëë ca lat ɣöö ca thop kiɛ ca mac kä kɛ. Ɛ jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Kä go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ba nööŋ kɛ bi kɛn cua cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ cu kɛ lɛr dan ɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci ram kɛl mi la minister duŋ mɔni kɛnɛ duel rɛy wec kä Jɔŋley. Kä naath tëë ca kuany, naath tëë ca kuany ɛ Dinay. Tëë ci kuäär ni Dinay kɛ kuany. Ɛn ɣöö nɛy ti kɛ naath te dee ram mëë ci mun ci jɛ kɔak kiɛ mëë ci mun ci jɛ ka̱n kä naath. Dee warɛgak tëë kɔn tëë cɛ muɔ̱n ɛ tɔ̱ cɛ kɛ kɔak kɛ jɛ. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë cɛ muɔ̱n ɛ tɔ̱ cɛ kɛ naŋ kɛ jɛ. Dee jɛ go̱r kä dee nɛy tɔ̱tɔ̱ dee kɛ ka̱m muɔ̱nkiɛn. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca lat kɛ jɛ ɛ kuäär ni Dinay. Ɛn buɔ̱n ɛmɔ ca jɛ la̱th gua̱a̱th kɛɛl ɛ la buɔ̱n mi bi ruac ɛmɔ kiɛ bi lat ɛmɔ bi jɛ la̱t. Ɛn wut ɛn ci lat päl cɔalɛ Abraham Mamer. Mamer Kut. Abraham Mamer Kut. Ram kɛl mi ca kuany ɛ Dinay. Kä ɣöö dee ram kɛl kä buɔ̱n ɛn dan ɛn ca rialikä. Tin dee lat ɛn ca lat. Lat ɛ Dinay dee lat. Dee lat kɛ kɛ kɛɛl. Ca lat ɣöö päl ɛ lat kɛ ɣöö ci kuäär ɛ rɛwdɛ min guur kuäär ni Dinay jɔk ca go̱r. Ram la deputy governor kiɛ ram dan la kuäär ɛ rɛwdɛ min guur Dinay wut mi cɔal kɛ Akec Dɛŋ Dit. Ram min guic kɛn ɣöö ɛ jɛn kɔk muɔ̱nɔ rɛy wec kä Jɔŋley. Cɛ warɛgak gɔ̱a̱r kuäär ni Dinay ɛn ɣöö naath diaal tin te piny dä kiɛ tin te piny kumɛ SPLM ɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn woc kä jɛn buɔ̱n ɛn dan ɛn ca rialikä ɛ Dinay. Kɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ɛ ram ɛn dan cɔal kɛ Akec ɛ jɛn ram ɛ diɛw kɛ kiɛ jɛn ram ɛn dan guic kɛn ɣöö jɛn kɔk muɔ̱nɔ. Kɛ jɛn ci ruac mɛ la lat ɣöö nɛy diaal kɔn ti te pinydä kiɛ nath tin kɔn tin te la SPLM kiɛ buɔ̱n ɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn ram mi te pinydɛ cɛ lat ɛn ɣöö ɛ kä jiɛn kä buɔ̱n ɛn dan ca kuany ɛ Dinay jɔk ca go̱r. Cɛ lat ɣöö ɛn ram mi la raandɛ kä minister bɛ rɔɔdɛ dhil woc kɔ Dinay jɔk ca go̱r kɛ ɣöö jɛn ciɛ go̱r ni ɣöö ba kuëth kɛ ɣöö ɛ jɛn ram ɛn kɔk muɔ̱n rɛy wec kä Jɔŋley. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn woc Mamer rɔɔdɛ kɛ jɛ kuäärä kɛ ɣöö jɛn dualɛ kɛ wut ɛ cɔal kä Akec. Kɛ ɣöö Akec ɛ jɛn tekɛ lua̱ŋ ɔ rɛy kumɛ SPLM ɛn dan ɛn te rɛy wec kä Jɔŋley. Ca lat ɣöö ca Mamer Kut jakä ram in la bo̱o̱th kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ Dinay. Kɛn tämɛ ɛ mëë ca buɔ̱n ca jɛ kuany. Ka̱n Mamer ka̱n ɛ jakä ram in dan la kuäär ɛ di̱t kä buɔ̱n ɛmɔ. Ɛ wa jɛn bä dee lɔcdɛ dɛr ni jiääk bä kɛ ɣöö ka̱n ɛ kuany ɛ Dinay. Ca lat ɣöö dɔ̱ŋ dee ra jɛn ɛ ku resign kɛ jɛ kiɛ woc ɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ mɔ kä buɔ̱n in dan ca kuany ɛ Dinay kɛ ɣöö ba rik diaal in kɔn ti tuɔɔk kɛ kui̱ mɔni kiɛ kɛ kui̱ duel tin ca kɔak. Ɛ ba kä guic ɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Cɛ nyɔk kɛ lat ɣöö ku resign kiɛ pɛl ɛ lat kɛ ɣöö ci kuäärä ni Akec Dɛŋ Dit warɛgak gɔ̱r kɛ kui̱ nɛɛni kɛ tin cuŋ kɛ jɛ kɛ SPLM. Ca lat ɣöö buɔ̱n kuany kɛ jɛ ɛ Dinay kɛ ɣöö dee naath diaal tin ca muɔ̱nkiɛn ca kä mac kiɛ ca kä ka̱n dee kä luɔckɛ. Ca lat ɣöö tëëkɛ mun mɛn mi ca mac mi cɔali women group plots kɛnɛ Zen company plots kɛ public toilet plot ti ca mac kɛ buɔ̱m ɛ kuäärä rɛwdɛ ni Akec ɛn ci nɛy kɛ diaal jiök ɛn ɣöö wuɔcɛ rɔ̱dun kɔn Dinay jɔk ca go̱r rɛy wec kä Jɔŋley. Kä kuäär Dinay jɔk ca go̱r ɛ jɛn ram ɛn dan ɛn teni jɛn kɛ buɔ̱m rɛy wec kä Jɔŋley. Kɛ ɣöö jɛn kuäärä nhiam ɛ la ram ɛn dan la governor. Kɛn muɔ̱n tɔn kɔn tin ca lat women group plot kɛ Zen company plots kɛ public toilet plot kɛ muɔ̱n ti ca ka̱n ɛ kumɛ kiɛ ram ɛn dan cɔal kä Akec. Kä ca guic ɛ Dinay ɛn ɣöö ɛn ɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö dee muɔ̱n nath dee kɛ ka̱n rɛy wec kä Jɔŋley kɛ buɔ̱m. Ca lat ɣöö jiäk lɔc Akec kɛ ɣöö ka̱n kɛn Dinay Kɛnɛ jɛ la̱r lɛr kɛ ɣöö ba muɔ̱n diaal ɛ tɔ̱ luɔc jɔk kiɛ bakɛ luɔc ji̱kiɛn. Kɛ ɣöö jɛ ram ëëdan ëë lɛ ruacni tɔ̱tɔ̱ wa jɛn cɛ muɔ̱n cɛ ka̱m ni tin kɔn riäŋnikɛn rɛy wec kä Jɔŋley. Gɛ jɛ ɣöö jɛn ca jɛ moc kɛ yio̱w nɔmɔ ɛ jɛn rualadan cuɔɔdɛ la̱a̱t. Ca lat ɣöö ɛn Governor Deny Jɔk ca go̱r kɛ jiɛc la̱t kiɛ kɛ cäŋ kä kɛɛl kä juɔk. Ce̱tkɛ la̱t la lät ni wän ca lat ɣöö jɛn cɛ wä lät. Kä cɛ muɔ̱n diaal tin kɔn tëë ca kän kä ji̱kiɛn ca lat ɣöö cɛ kɛ thöp cɛ kɛ ka̱m ji̱kiɛn a lɔr kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë cɛ lat kɛ jɛ ce̱tkɛ mëë cɛ lar ɣöö ba muɔ̱n ɛ tɔ̱ bakɛ luɔc jɔk. Ci Deny Jɔk ca go̱r kɛ jiɛc la̱t ci duŋda wä lätdɛ kä cɛ muɔ̱n tin kɔn kiɛ muɔ̱n diaal tin kɔn ca mac cɛ kɛ luɔc ji̱kiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca kɛ mac kɛ jɛ cɛ kɛ ka̱m nɛy tɔ̱tɔ̱. Kä ci lɔc wi̱cdɛ mi cɔal a kɛ jɛ ci lɔcdɛ jiääk ɛ jɛn tɛɛrdan tuɔɔk rɛy wec kä Jɔŋley kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn wut ɛ cɔal kɛ a kɛ jɛ ŋotdɛ jiääk lɔcdɛ kɛ jɛ ramdan ɛn la kuäärɛ rɛwdɛ mi raan SPLM, min te piny Salva Kiir Mayardit. Ɛn nɛmɛ ɛ rual mi ŋot ka̱nɛ ni rialikä gɔaa kä kuäärdan la governor ni Deny Jɔk ca go̱r nyothɛ jɛn ɣöö jɛn bɛ la̱t ni län mi gɔaa mi la län mi cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ba nɛy diaal tin kɔn te rɛy wec kä Jɔŋley bakɛ pa̱a̱r kɛ jɛ. A cäŋ thilɛ raan luäŋ ca duŋdɛ ca jɛ dee ka̱n kä jɛ kɛ buɔ̱m a jɛn duɔ̱ɔ̱pädan cɛ guic kɛ jɛ ɛn Deny. Ci rual ɛmɛ cɛ tuɔɔk inɔ ci kuäärdan ɛn la kuäär muɔ̱ni kɛnɛ duël rɛy wec kä Jɔŋley. Ni Mamer, Abraham Mamer, jɛn cɛ cu resign kiɛ cɛ rɔɔdɛ cu woc kɛ guicɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba jɛ woc, kec ramdan la deputy, duŋ Deny Jɔk ca go̱r. Ci rual ɛmɔ cɛ cu tuɔɔk inɔnɔ rɛy wec kä Jɔŋley. Jɛn da̱a̱n di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö ci kuäär ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ woc kiɛ cɛ resign. Kä kuäär resign kɛ kui̱ warɛgakä min ca gɔ̱r a kec Deŋ Di̱t. Ɛn ɣöö cɛ mɛn ca la̱t ɛ Deny cɛ jɛ nhɔk kɛ ɣöö kɛn Deny kɛnɛ jɛ la lär, kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë kuany kɛ buɔ̱n ɛn bi muɔ̱n diaal tin kɔn in ca mac kä naath, bikɛ luɔc jɔk. Ca ram kɛl ɛn da̱a̱n te rɛy bun kɛ nɔmɔ cɛ wi̱cdɛ cu yar kiɛ, cɛ cu jakä ja̱ bɛ rɔɔdɛ woc rɛy kuäärä mɛ naan ca kämɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn lätdan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi go̱o̱r bi ka liŋ ni ciaŋ kä ti̱ti̱ kiɛ gua̱a̱thdan cikɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi rɔɔdu jakä ram kɛl kä jɛn channel ɛmɛ. Ko, deri ja nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn tin kuackɛ ruany ti̱ti̱ kiɛ tin kuackɛ channel ɛmɛ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV, kä bi kɔn jek thi̱n cäŋ gua̱nh diaal bi ruany tin kɔn tin ciɛn ka liŋ gua̱nh tin kɔ̱kiɛn bi ɛn ka liŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä ba lat kɛn ruanyni ti la thuɔɔk, ti thilɛ kac mi ti rɛydiɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn gua̱thdan dee kɔn, ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Bia tekɛ mal. Bye bye.